Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas hmov thiab hlub thiab tshua. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov Hmoob uas nyob pem roob ua neej txom txom nyem, es muaj ib txhia pheej los mus khawb nyiaj los yog los mus nrhiav txhua txhua lub tuam txhab. Feem coob coob leej ntau tus muaj muaj siab los mus caum tuam txhab ces mus caum cov uas poob nyiaj no yom, cov tso nyiaj ntau ntau ces poob nyiaj tas li tas li xwb ces sawv daws pheej tsis tso siab hais tias no cov peb nqis peev no twb tsis tau noj es cov tsis nqis peev vim li cas yuav ho yuav tau noj no na yom. Kuv yuav los txhab txhais me ntsis qhia rau nej mloog hais tias hnub no thaum nyuam qhuav ib sij tag los no na yom, nyuam qhuav 1 xuab moos tag los no ces kuv tau txais tau tsab ntawv tuaj hauv lub nyov los yog lub kooj uas peb cov uas los khawb pi na yom. Ces kuv yuav muab tsab ntawv no coj los mus nyeem me ntsis txhab txhais qhia rau peb mloog hais tias tsab ntawv no nws yuav hais mus li cas no na. Kuv coj peb los nyeem ua ke na yom. Tsab ntawv no thib ib nws hais tias tiền ảo no na. Nws hais tias tiền ảo no ces peb Hmoob ces peb tsis paub txhais li cas ces peb hu tias ib co nyiaj uas yog nyiaj cuav no na. Nyiaj cuav, nws tam li tias cov nyiaj uas yus tuav tsis tau ntawm tes ces luag hu tias tiền ảo no ces luag tias nyiaj cuav no na. Tab sis mas muab tham mas zoo li ntawd tiam sis yog yus coj los mus siv mas nws kuj siv tau. Ces kuv yuav nyeem tsab ntawv no rau peb mloog na yom. Hôm kia có bạn hỏi tôi, sao tôi tránh không trả lời câu hỏi bạn ấy về tiền ảo no. Tôi bảo tránh gì đâu, vì bạn mới tư duy content, gọi tiền kỹ thuật số computer là tiền ảo khiến tôi đâm chán, không muốn trả lời. Nhưng nay mai tôi sẽ trả lời trên Facebook no na. Ces uas ib yam li tias piv xam li tias peb coob leej ntau tus cov Hmoob uas peb tsis paub txog cov nyiaj huab cua los yog cov nyiaj uas lawv hu tias nyiaj cuav no nyob saum huab cua no yog tuav tsis tau ntawm tes na, yus saib mas pom hauv yus xov tooj xwb. Tab sis peb yeej ntseeg tsis tau hais tias nws muab coj los mus pauv tau ua nyiaj tiag tiag no na. Zoo li lub pi no ces tam sim no nws tsis yog hais tias pauv nyiaj thiab no, nws tsis yog ib yam Nyab Laj hais nws tsis yog đổi ua tiền fiat no thiab na. Mas nws yog ib co nyiaj uas yuav los mus yuav tau khoom vaj khoom tsev, yuav tau tsheb, tau ib puas tsav yam na, nws tsis yog cov nyiaj uas yuav coj los mus pauv khoom. Ces ib yam li hais tias yog peb cov uas tsis ntseeg no ces peb yeej tsis ntseeg na yom, tiam sis cov ntseeg thiab cov uas tshawb tau zoo ces lawv yeej ntseeg na yom. Qhov txuas ntxiv no mus ces nws hais tias tư duy content no na. Ngày xưa, sau cái thời mà phương tiện duy nhất là ngựa hay xe đạp, ta muốn gửi lời yêu thương đến ai đấy ở xa thì phải lấy bút nắn nót viết lên trang giấy trắng, xong rồi phải bỏ vào một cái phong bì, ra bưu điện mua content, dán lên nó và gửi đi no na. Hais txog lub neej qub qub puag thaum ub uas peb tseem yog me nyuam yaus na yom, lawv xa ntaub xa ntawv ces lawv tseem yuav muab tus mem los yog tus npub coj los mus kos los mus sau ib tsab ntawv rau saum daim ntawv dawb es no yuav mus tom lawv lub bưu điện los yog mus ntawm qhov chaw xa ntawv, mus yuav ib tus ten uas thaum ntej peb twb tau xa dua na yog ib tus ten yog 2000 nyiaj Nyab Laj los yog 2K nyiaj Nyab Laj na yom. Los yog muaj tej tus kuj 5000, koj xav kom nws mus ceev tshaj no ces koj yuav cov uas tus ten kim zog. Ho yog koj xav kom no nws mus qeeb, mus ib yam li tias tha mab das no ces koj yuav tus ten uas pheej yig zog no na. Ces peb twb pom tau lub neej ua ntu zus yav tas los no yom, ces nws kuj txawv zus txawv zus txawv zus los txog niaj hnub nim no. Nhưng sẽ lắm người cho rằng tôi ảo nếu như tôi bảo sau này nhân loại sẽ đào thải thơ, tay bằng thơ, email, kỹ thuật số và bất cứ ở đâu, ngõ ngách nào trên thế gian này, ta không những có thể gửi email, gửi tin, bấm phím chat trực tiếp với nhau mà ngay cả nghe giọng nói của nhau và thậm chí nhìn được mặt nhau trực tiếp chỉ qua một chiếc điện thoại no na. Mas nws hais tias thaum ub mas peb tsis paub, ib yam li tias tsis tau muaj Facebook no yom, peb siv email xwb na. Thaum ub mas tsis tau tsim muaj lub Facebook no, ces peb cov Hmoob uas nyob sab Amelikas teb los rau txhua txhua lub teb chaws ces peb siv tus email xwb na yom. Peb siv tus email coj los mus sib hu thiab los mus sau ntaub sau ntawv rau kuv. Muaj tej thaum koj hu ntev ntev kuv tsis los teb, kuv hu ntev ntev koj tsis los teb ces koj sau ib tsab ntawv tseg rau ntawd. Nyob nyob ces zeem zeem los yog muaj muaj sij hawm ces yus mus xauj ib muag ces pom hais tias, o, tsab ntawv no kuv tus phooj ywg los kuv tus ntsuab ze no sau tuaj hais li no. Ces ho yog ob tug teem tau sij hawm tseg ces ho mus hauv tej kuav net los yog mus hauv tej computer uas tom kiab tom khw yog tsis muaj xov tooj na, peb tseem mus tsim ib tug email es no tau hu mus rau yus tej ntsuab ze nyob txawv teb chaws es tseem pom duab na yom. Ces tam sim no ces lub neej nws kuj txawv zus txawv zus los mus. Hôm nay chỉ mới vài chục năm, cái mà người ta cho là ảo đấy đã thành hiện thực. Và những kẻ không theo kịp thời đại vẫn giữ tư duy con tem sẽ sớm bị lạc trôi và đào thải vì lỗi thời, không lường trước được dòng chảy của thời đại. Ces yog peb tsis caum lub neej ua vam meej ces peb yuav mag pov tseg tuaj tom qab los yog peb yuav poob qab, los yog tus tes peb tseem cia cia siab rau tus tes uas tom ntej thaum puag thaum ub es peb xa ib tsab ntawv es peb mus yuav coj los mus lo peb daim ntawv, los yog lo peb lub foob ntawv ntawd es peb xa mus na yom. Tiam sis mas tam sim no nws tsis zoo ntawd na, nws thời đại no ces nws yog thời đại tshiab, nws tshiab zuj zus, sij hawm no nws hloov zus hloov zus hloov zus mus lawm ces peb yuav tsum chạy theo los yog peb yuav tsum caum nrog tej lub thời đại los yog thế hệ no na. Peb yuav tsum caum raws li txoj kev vam meej uas tom ntej no mus. Yog tias peb tsis siv zog ces peb caum tsis cuag na yom. Raws li cov tuam txhab uas tuaj hais tias kom koj tso nyiaj li ub li no los nws yeej muaj, ho cov tuam txhab uas pub rau koj ua dawb zoo li niaj hnub nim no peb lub Pi no los yeej muaj. Tiam sis nyob txij ntawm tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg na. Cov tuam txhab uas tso nyiaj no los nws muaj qee lub kuj tiag muaj qee lub kuj cuav no yom. Peb kuj tsis tau txhais tias cuav tag nrho, kuj tsis tau txhais tias nws tseeb tag nrho. Tiam sis mas nws cuav kuj muaj tseeb kuj muaj, tab sis nws qhov tseeb ntawd mas yog 99 feem pua ntawm ib xwb os, ho qhov cuav no mas yog 99 feem pua na. Ces nws 100 feem pua mas nyuam qhuav muaj li 1 feem pua yog tseeb xwb no na. Cov uas nqis peev los yog tias tso nyiaj ntau ntau na yom. Qhia kom nej sawv daws paub li ntawd. Zoo li no ces peb cov uas los mus khawb Pi thiab khawb coin na yom, khawb coin, txhua txhua yam coin uas yog cov nyiaj điện tử, cov nyiaj kỹ thuật số uas nyob saum huab cua no ces puav leej thaum xub pib ces puav leej yog los mus khawb xwb na. Zoo li thaum ub lawv los khawb lub Bitcoin na yom, Bitcoin BTC na, thiab lub ETH los yog lawv hu tias Ethereum no na. Ces puav leej thaum ub yog los mus khawb dawb xwb, tab sis nim no nws muaj nqis heev. Ces tam sim no nws kuj muaj ib lub cơ hội los yog ib lub cib fim rau peb los mus khawb lub Pi no thiab. Tus uas ntseeg los ntseeg, tus tsis ntseeg los koj muab xav yav tag los thaum koj tseem caij nees los mus rau caij lub tsheb maum thij, lub tsheb thij no yom, tsheb thij peb hu tias xe đạp no na. Dhau ntawd los mus mam li muaj tsheb cav los yog tsheb maiv no yom. Ces mam li rov qab muaj niam tsheb loj ib yam li tias cov tsheb uas tsheb xe kos no yom, cov tsheb uas zoo zoo nkauj na. Ces tam sim no ces nws thời đại ces nws hloov zus hloov zus mas peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum caum nrog lub sij hawm thiab. Txuas ntxiv no mus ces nws rov qab los sau tias tiền kỹ thuật số hay tiền lượng tử cũng vậy sẽ là một cuộc cách mạng vô cùng lớn trong nhân loại. thoát khỏi sự giam cầm và bóc lột công sức lao động chỉ qua một cái điện thoại na. Ces peb ua yam twg los nws tsuas yog zoo li tam sim no ces peb txawm yuav siv yam twg los peb tsuas siv hla los mus ntawm lub xov tooj los mus ua hauj lwm rau peb xwb ces peb yuav tsum hloov, peb yuav tsum hloov peb lub neej no yom nrog rau caum txoj kev vam meej mus, ces peb thiaj li yuav caum cuag luag. Tsis li ntawd ces peb pheej xav lub neej qub qub puag thaum ub es coj txoj kev cai qub ces peb yuav caum tsis cuag no na. Ces tam sim no es nws lub neej tshiab, txoj kev cai tshiab, nws muaj ntau yam tshiab rau peb los mus ua ces peb tias peb tsis ntseeg no los kav liam, yog peb ntseeg no los peb ho sib caum sib caum los mus es no tom ntej no seb peb tau li cas. Txawm hais tias nws yog dag xwb los nws tsis yog dag koj ib leeg, tag nrho liaj tog qaum peg puav leej los mus ua no yom. Lub pi ntawm no na kuv qhia rau nej kom nej nkag siab li ntawd. Nếu ai đấy bảo thủ vẫn giữ tư duy con ten, gọi sự cứu cánh của nhân loại đấy là tiền ảo thì tôi lấy làm tiếc cho họ không có khả năng hiểu và suy đoán. Yog hais tias nej tseem xav txog lub neej qub qub puag thaum ub es tseem pheej xav hais tias thaum ub tus con ten no mas nws thiaj yog tus tseeb xwb, ho nim no cov mas yog cuav xwb no yom. Ces ib yam li tias nej tsis muaj lub hlwb xav uas los yog los mus caum txoj kev vam meej rau tiam no. Ces peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum nkag siab hais tias lub neej tiam tshiab no nws txawv lawm zuj zus, txawv lawm zuj zus thiab nws vam meej lawm zuj zus, ces peb yuav caum nrog thiab peb txhob xav txog peb lub neej qub qab puag thaum ub es no peb los mus ua yam hais tias txiaj ntsig tsis tau txais yam dab tsi zoo no yom. Peb ua yam twg los peb xav kom peb tau txais txiaj ntsig zoo, tiam sis peb tsis ntseeg ntawm peb tus kheej na, ces peb thiaj li ua tsis laib xwb. Ho yog peb ua no ces ib yam li thaum ub es lawv los mus daus coin thiab daus lub ETH los yog Ethereum, ib yam li hais tias lub Tron TRX puav leej no yom, cov nyiaj TRX na. Ces peb puav leej thaum ub ces lawv tso cai rau sawv daws los mus khawb dawb xwb, tiam sis peb tsis ntseeg li ces coob leej ntau tus vim li cas luag pheej ua thiab luag yeej tsis pluag, ho yus tsis ua li los yus pheej tsis muaj thiab no yom. Ces peb yuav tsum caum nrog luag thiab, yog tias luag tau los peb kuj tau, ho luag tsis tau los peb kuj tsis tau. Yog thaum hmoov zoo peb caum mus es yog tau lawm zoo li thaum ub lawv caum lub Bitcoin na yom, lub BTC es nim no ib BTC 500 tawm triệu na yom. Ces yog koj caum ncaj es nws ho tau no los nws ho hloov tau yus lub neej mus ib qib na. Qhia kom sawv daws paub li ntawd es peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, nej ntseeg los nyob ntawm nej, tsis yuam ib leej tus twg, tiam sis qhia rau ntawm no ua kev kawm pub rau peb txhua leej txhua tus, uas yog ib txoj kev kawm mus rau tiam tshiab, yog ib txoj kev uas caum txoj kev vam meej mus rau tiam tshiab. Yog leej twg ntseeg no los ho los sib caum sib mloog, sib tshawb sib nrhiav, koj qhia kuv, kuv qhia koj es peb ho los mus sib caum. Luag tej mab sua Nyab Laj, Amelikas luag twb ua, peb tsis ua ces peb thaum kawg tus txom nyem ho yog yus. Ho yog tias yus caum mus yog yus tsis tau los tej no ua dawb xwb, yus yeej tsis poob dab tsi. Muaj qee tus lawv pheej hais tias ua pi no mas nws mất yus cov thông tin no na yom, mất yus cov thông tin ib yam li lawv hais, lawv tuaj dag ntxias hais tias yuav muab yus tej ntaub ntawv chứng minh thư los yog thẻ căn cước los yog koj daim npav pab cov tua los yog koj daim passport los yog hộ chiếu ntawv tsav tsheb coj mus muag es noj muag haus no na. Lawv muaj coob leej ntau tus los hais xov xwm li ntawd na, tiam sis kuv hais rau peb Hmoob txhua leej txhua tus hais tias tej ntawd lawv tsuas lam los hais xwb, vim rau qhov hais tias no yus ua yam twg ces yuav tsum yog koj mus ntsib kiag nom tswv mas lawv thiaj li ua tau na yom. Nias kiag koj lub taub tes liab ploog rau ntawd mas lawv thiaj li yuav zeem na. Ho lawv tau koj daim npav los yog daim chứng minh thư, thẻ căn cước los yog daim ntawv tsav tsheb, daim hộ chiếu mus los lawv yeej ua tsis tau ib yam dab tsi kom tau nyiaj los yog tau ib yam dab tsi li. Yog lawv xav ua li ntawd ces liaj tog qaum peg mab sua Nyab Laj tib si los mus ua ces Cov nyiaj uas lawv yuav coj mus dag, yuav muab yus tus chứng minh thư los yog yus tej thông tin no coj mus dag ces tsis paub tias lawv yuav muab nrhiav tau ib qho chaw muab ntim rau qhov twg li no na. Ces tuam txhab no nws yeej tsis li ntawd no yom, lawv yeej, luag cov uas hais xov xwm ntawd ces luag lam los hais xwb no, nws tsis muaj tseeb no yom. Muaj qee tus kuj muaj tseeb thiab tiam sis cov muaj tseeb no mas nws ho tsis zoo li no na. Es lwm daim video no ces kuv mam li los piav txog cov uas los mus hais txog ntawm cov uas muab cov thông tin no coj mus dag nyiaj noj na. Ho daim no no ces kuv los txhawb peb txhua leej txhua tus rau tiam tshiab hais tias peb ua neej nrog tiam tshiab ces peb yuav tsum caum txoj kev vam meej. Xws li lub pi ntawm no ces yam li hais tias tom ntej no yog tias ib pi no nws npaag li tias 314 txheeb thiab 159 dus tuaj ib lub nyiaj pi xwb no ces kuv hais qhia rau koj tias koj caum tsis yuam kev kiag li na, tsis yuam kev kiag li. Koj caum ncaj lub uas yuav cab tau koj txhais tes mus kom txog ib qib lawm. Ces hais qhia kom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus kom sawv daws mob siab thiab yog tus tsis ntseeg no los kav liam, koj txhob los cem txhob los hais peb. Yog koj ntseeg no los koj ho los caum peb sib caum sib kawm mus seb tom ntej no nws ho yuav muaj yam dab tsi zoo tshwm sim tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus. Txawm hais tias nws tsis muaj dab tsi zoo rau peb los nws yeej tsis muaj qhov phem rau peb no yom, nws tsis kaus yus ib npib ib xus nyiaj. Yus tsuas yog los mus ib hnub no los mus taum ib zaug xwb ces puv 24 xuab moos los điểm danh ib zaug xwb ces nws yeej tsis luaj twg no. Ok, ces coj nej sawv daws los mus tham li no na, ces kom nej sawv daws txhob nyuaj siab txhob me siab thiab. Yog hais tias nej tseem muaj ib txoj ước mơ los yog ib txoj kev npau suav tom ntej, yuav caum txoj kev vam meej mus tom ntej no ces nej ho los mus raws kuv thiab caum kuv qab es ho yog hais raug nej siab thiab nej nyiam thiab no los nej ho pab nias tus ntiv tes ib no rau kuv thiab pab like pab share rau kuv. Es ua tsaug ntau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, kuv coj nej los mus sib tham li no es peb mam li sib ntsib dua lwm daim video ntxiv no mus na. Nyob zoo nej txhua tus.